E lei, mi tin dubbele gevoelens riba dje. Den un manera ku mi ta kontento ku el a pasa. E lei aki ta un lei ku bo trata bo lem, bo tin bo ministerionan vastgezet i bo por kuminsá traha na pa pueblo. Ya kaba bo ta wak ku gobierno tin ocho luna kaba trahando pa pueblo. Nos sa ku tin hopi kos bunita na kaminda. Dus e ora ei mi ta kontento pa wak kon e kon aki ta bai desaroyá den e añanan aki ku ta bin. Dikon dubbele gevoelens? Pasobra nos ta tratando un lem, anto oposishon a trese de lo todo den administrashon menos e lem. Mi ta haña asina yamber, un lei ku ta asina importante pa pueblo, anto nan no ta ni wòrdu pa trata e lei. Djis bin hasi desorder, manipulá, yama nos pa tur sort di kos pasobra nos no ta bai mei ku nan. Anto esei mi a haña hopi hopi yamber. Mi ta bisa si di bèrdat bo tin madures polítiko, trata e lei. Bisa loke bo no ta eens ku e lem, kiko si bo ta eens, en bes di bin ku aki di de lo todo. Ègt ègt mi a skucha de lo todo awe, ménos un pregunta inhoudelijk riba e lei. Anto esei a duna mi tiki dubbele voeling, pero el a pasa. Ku ta pegá tokante ku e amienda, pasobra e amienda tambe a pasa, dus e ta bai tarda e lei un tiki mas, pasobra awor ku e amienda tin ku bai pidi pa advis. I p'esei nos ta purba di no trata e amienda den e lei, pasobra e amienda tin ègt un ingrijpende mate. Dus e ora ei bo no por yega pasa e lei no por wordo bekrachtig. E tin ku bai bek Raad van Advies pa un advies. Dus awor aki nos lo tin bai warda un poko mas pa asina e lei por wordo bekrachtig. Esei ta e kos ku e hendenan aki no ta komprendé. Den nan, nan la kibr'é. Pasobra manera nan tabata tin un voorzitter di Staten ku no a haya su kier, nan a benta gobièrnu abou, esta imposibel, afspraak ta afspraak. Anos ta respetá demokrasia. A bin ku amienda, nan a vota pro. Ki bo hasi? E lei ta bai tarda un tiki mas pa e wordo bekrachtig i nos tin ku bai wak e ora ei ki ora Raad van Advies bisa nos ku no ta bai keda kla ku nan advies. Sí, mañana nos tin mas lei pa trata. Ainda nos falta soportá begroting binti binti sinku i begroting binti binti seis. Esei ta politica bo dres. Bo ta respetá demokrasia, e lei tin ku bai pa su advies. Ban wak ku kiko e advies ta bin bek. Ami tin mi mesun m'a traha RST, dus mi sa no unda e koki ta bai bai un poko poko, pero laga e bin bek. Pasobra purba bisa nan bo no por tira. Asina un un tarea riba un hoge raad vanuit un un den un lem, den un kleine wijziging den un lem. E no ta bai. Dus awor e rei tin ku bai pa Raad van Advies. Nos ta warda e ora ei e kontesta di Raad van Advies pa wak kon pa sigui ke aminda.